mulle meeldis Aldar Võhkkond. Mina tunnetasin enda juures, et minus on midagi sellest Waldorfi koolist. Et isegi võib-olla enda teadmata olen ma kasutanud Waldorfi mõtteviisi oma tundides. Seda lähenemist lastele ja klassiustutes ja et ma seda olen muidu ise mitu korda mõtlenud. Et ja ma sain selle mõtte Waldorf koolist. Ja mulle meeldis, ma käisin juba loengutel kaks aastat ja mulle meeldisid need koosolekud, iga nädal oli koosolek kogute, kus õpetajad olid siis kõik õpetajate toas ja siis sai räägitud selle nädala silmu väisus asjad ja mulle väga meeldis see. Kas või see lihtne, jõgu palju ma kaitsnud olen Waldorfkooli, mõt seda ma pean küll ütlema, et ma olen kaitsnud Waldorfkooli ja laste vanemate ees. Kui paljud meie inimesed ka tänapäeval vist kiruvad seda Waldorfkooli, või kui halvasti nad ütlevad Waldorfkooli kohta. Nad on ikka väga rumalasti ütlenud. Ja mina olen hakanud nii vastu nendele. Ma olen teinud omal isegi vist vea vaenlase, ma arvan. Mõtlevad, et ne on ise samasugune, nagu see Waldorfkooli õpetajad seal on. No. Aga mulle meeldis see. Ja ma ise mõtlen, kui oleks see Waldorfkool enne olnud kusagi varem või niimoodi ja niimoodi meil üldse meie ühiskonnas ka. Ma võib-olla oleks siin olnud kui õpetaja olnud. Ta oli jäänud või? Jaakumaleste. Jaakumale, jah. Minul on jäänust ennast suurepärane mulje. Ma pean teda üks ideaalseks inimeseks seal. Mõlemad ka ma järjeta samuti. Nad on ikka mõlemad suurepärased ja see Jaakumale. Vaat tema on kõrgsin siin, kus on hea inimene kohe nii, et see läbi ja rõõkeks ole. Ja kui ta läheb midagi pahasti, siis ta hakkab seda seletama, meidamast aadmast peale settima jaaks. Ta on niisugune mood on. Ja mina väga hindan seda Jaakumalet. Prillidest ma ei näe prillidega, ilma prillidega. Jälle, vanasti ma nägin eluaeg kandsin prille. No jah, ja suurepärane inimene. Ja vaat teo on kõik seda vaimsust. Viib see Waldorfkooli. Nad mõlemad on ikka sellega. Ja see on ikka rõõm on sellistest inimestest, nagu nemad ka eks on seal. Ja seal on ju teine ka veel Miina. Jumal, miks ma ütlen Riina? Riina Arma meeles on. Riina Arma. Harma.